bazalwane. Umoya ongcwele umazi kusala umlaleli kusala awungeke uze umlalele le ungabulalelanga la. Ngaze ngabuseka bazalwane ngakazi noma ngifike kahle yini la ekhaya noma ngifike mhlambe bathi ke bazalwane ngiyabonga bazalwane ivangeli enishumayelayo ivangeli lokushiya apostoli alisekho ayasekho ivangeli lokushiya phela lo ukuthi mayesefikile ufika mawusungene idipi ufike isusonke amakhrizana phela lo ngoba bazalwane akufani ukwamukela uJesu angene enhliziyweni phela lo nokuthi ubuke uthi nangiya phela lo khona uJesu ababuka bembukela lapho bese bekhona ke lo beshuma ongene enhliziyweni akhulume nensizwa akhulume nentombi phela lo glory to Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane siyabonga kakhulu nje ngithi ke mina mawami sometimes ukulalela uJesu noma uvumela uNkulunkulu noma kunzima uma uthi uJesu uma nisashilo ukuthanda abafowenu laba elihamba nabo la nisashilo ukuthanda lo oseceleni kwakho ngisho lo akhatha bazalwane ngisho ngabe umuntu oseceleni kwakho ubazela siphi isono akhathali noma ngabe umuntu oseceleni kwakho izolo udlule kuniphi khona akhathali noma umuntu oseceleni kwakho but love one another uthando ulono nkhipha umuntu esonweni uJesu wathanda sisesonweni sabona uthando uJesu sasisono uJesu wafika sisemanyeleni sabona uthando wathuthanda uthanda umyeni wakho uyayikhulula ingubo akayifuni awukwazi ukuthi indoda yakho uyithanda awukwazi ukuthi unkosikazi wakho umthanda athi lento ayigqokile iyakubulala ibukisa abantu uthi wena myeni wami I love you kodwa uqhubeke usuka sasenzeli wena ebakhasakhala kodwa inkinga yalo watheni kubo uyikhaphakasa watheni kubo wathela abazali bakhe wathela umndeni wakho omthandayo wasiyikhaya wasiyise ney'nkomo zakhe wasubuswa kumumulika wakhile wathi lo lofanayo khona izinto ezingasenzekeli thina siyazithanda ngoba sisemhlabeni siyazithanda ngoba siyinyama kodwa ngenxa yowasibizayo athukho konke abamukelayo athina masefilitheka through everything through the power of Christ siyenza konke ngamandla kamoya angeke senzele ngowethu kodwa besimdinga umoya eliphisa kakhulukhulu uyasibubulela bapha abantu eluphikinike abasothi sesibululile kodwa siyehluleka abasothi abazalwane sebesithandazisile kodwa sithini ngiyezwa ukuthi ngiyahlabeka ungasihliki isiphambeko sakho because emhlabeni akekho mazi ukuthi sithole inyama ifuno lwayo iprogram ineyile abazalwane bafihlile iziphambeko zabo